Bon tardi nos kere yama na tur vidente oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas awe tardi cu boso por ta sintonisando Solucion TV den e programa Costumbrá Diálogo Universal kende mi persona boso sirbidor ta presentele hunto cu semper bai un invitado special y awe tardi nos tin hunto cu nos Melvin Sanchez como invitado special y tambe nos tin nos ruman Edmond Isidora Boise kende ta riba e parti di camara y pantaya. Pues nos ta hopi contento un bia mas cu awe tardi nos por ta den e programa Diálogo Universal y nos a intitul'e awe tardi Husticia di Dios desparciendo riba tera entre humanidad. P'esei nos ta contento cu boso ta sintonisando awe tardi pa nos por bai dialoga riba husticia di Dios cu ta desparciendo riba tera entre humanidad. Di manera semper prome cu nos cuminsa nos programa nos ta pidi presencia di Dios den oracion y nos ta pasa esey over pa nos ruman Melvin Sanchez awe tardi kende lo Cuminsa e programa cu un oracion. Danki hermano Yanga. Sí. Un placer pa mi un bia mas di ta den e programa y cu gusto nos ta tumele pasobra ta un deber di nos tambe di proclama locual cu Dios a manda nos pa haci. Amen. Nos ta baha nos cabes, cera nos wowo. Señor Dios Tata Todopoderoso, abo cu ta mora den e santuario celestial, Santifiká i bendishoná bo ta pa semper. I ta pa medio di bo Yu, Kristu Hesus, bo sirbidornan ta agradesido ku en bèrdat bo por a prepará nos pa e enkuentro akí. Ta p'esei nos ta rogá bo kariñosamente, Señor, yena nos ku bo Santu Espíritu, pa e por guia nos atraves di e programa akí, pero tambe esunnan ku ta skucha nos, Señor, pa nan por tin entendimentu i komprondementu i retené lokual ku ta kuminí. Nos ta pidi bo kariñosamente, Señor, yena nos ku bo pas i bo grasia, tantu ruman Yanga, ruman Boyce i mi persona, Amen. pa no asina tur lokual ku nos por papia ta di akuerdo ku bo boluntat. Nos ta pidi bo, Señor, tambe ku bo por pordoná nos piká i tuma e petishon di nos na Na serio, pasobra ta un representacion di bo nos ta y nos ke hacié di acuerdo cu bo boluntad. Amen. Tur nos ta pidi gradici den nomber di bo Yu, Cristo Jesus. Amen. Masha masha danki ruman Melvin. Contento tambe cu bo ta den e programa Dialogo Universal hunto cu mi. Husticia di Dios desparciendo riba tera. Televidente oyentenan. Dikon hustisia di Dios ta disparesiendo fo'i tera, siendo Dios ta e máksimo outoridat òf hues di tur korte, di akuerdo ku Salmo 24, versíkulo 1, kual nos lo lesa Pa nos bo hasi e pregunta ku nos hasi, Tera ta di Señor i tur loke e ta kontené, mundu i esnan ku ta biba den dje. Sinembargo, un profeta, Habakuk, ta puntra na Dios den Habakuk unu, versíkulo dos te ku kuater, Te ki tempu, o Señor, lo mi sklama pa yudansa i abo no ta tende? Mi ta sklama na bo violensia, tòg bo no ta salba. Pakiko bo ta hasi mi mira inikidat i ta hasi mi mira maldat? Sí, destrukshon i violensia ta mi dilanti, tin desunion i pleitu ta lanta. P'esei, lei ta wòrdu ignorá i hustisia nunka ta wòrdu hasí. Pasobra e malbado ta rondoná e hustu, p'esei hustisia ta wòrdu pervertí. Vidente oyentenan, e loke ku a wòrdu lesa aki, el a pasa den tempu di Habakuk, pero nos ta mir'é den nos tempu tambe. Anto e ora ei nos ta puntra, Unda Dios ku ta esun ku ta e wes di henter tera tantu? Pasobra Dios ku ta doño di henter tera i wes di henter tera por ta permití violensia, por ta permití pleitu, desunion? Unda Dios tantu? Ruman Yanga, bo sa e pregunta ei? No, segun mi e pregunta ei semper a wòrdu hasi. Si nos mira p'e kuminsamentu, no, esun promé ku la kuestioná karakter di Dios ta Lucifer. Ok? Esta na shelu. Na shelu. Feinan a ku. Si nos mira no, anto Pablo ta bisa ku praktikamente e karakter òf e karakter i e hustisia di Dios a wòrdu husgá, pa bisa asina no, humanamente dilanti henter tera i universo mes. Konsiderá esakinan. Wak, Dios a skohe Na promé lugá Dios a krea Lucifer, krea angelnan. Lucifer a rebeldiá un tersera parti bai kuné. Amen. Tata di pregunta, unda u Dios ta komo Hues Supremo un un hasi nada? Kon e por permití? Komo e por permití? Despues di esei, ata Dios a krea nos promé mayornan, Adam ku Eva. Nan tambe rebeldiá. Unda e hustisia di Dios ta? Despues Dios a buska e e nashon di Israel pa represent'é. Oke, Israel tambe a rebeldiá kontra Dios. Awor un keda, nos por mira despues di Noe di e tera ku lo a wòrdu destruí, Abraham, tur eseinan, nos por puntra nos mes, en bèrdat hustisia di Dios unda ta? Wak aki, Dios su hustisia a wòrdu satisfasé i glorifiká, no? Na e krus di Kalvario pa medio di Kristu Hesus. Pasobra den e plenitut di tempu Dios a manifestá su mes den karni, manera Promé Timoteo tres dieseis ta bisa nos, muri na krus pa redimí humanidat rebelde, asina ku nos por risibí adopshon komo yunan i herederonan di Dios, Galatio kuater, kuater te ku shete. Pero finalmente Kristu lo bin, e lo bin mas pa salba i redimí hende. Tin un tarea mas ku e tin ku e tin ku kumpli kuné, ta e vindikashon di e karakter i e hustisia di Dios. Amen. Pa restablesé e prinsipionan di obedensia, pasobra tur a obedesé rebeldiá. Pero e t'ei, e Ta bon ku hustisia bo t'ei. duna henter e relato ei, Melvin, pasobra Dios a permití tòg huesnan pa husga riba tera, i e mes no tabata t'ei presente komo e hues di henter tera. Exactamente, mirando esei, prácticamente si nos mira den Éxodo tambe, capítulo shete versículo un, Tempu di Farao, Dios a hasi Moises Dios pa Faraon. Ke Sí, men di? komo e hues di e Komo tera. hues. Anto e huesnan di Israel tabata wòrdu yamá Elohim, ku ta nifiká Dios, pasobra na nan a wòrdu duná E outoridatnan. Eksaktamente. E Dios, e ora ei, kuminsando ku Moises, Melvin i vidente oyentenan, ku a formulá un sistema di gobernashon, lidernan pa husga. Nos ta wak esei den Éxodo diesocho, dieskuater te ku bintidos. E ta bisa, Awor, ora Moisés su suegro a mira tur loke Moisés tabata hasi ku e pueblo, El a bisa, Ta pakiko e kos aki ku bo ta hasi ku e pueblo? Pakiko ta abo so ta sinta komo hues i henter e pueblo ta para rònt di bo for di meinta te atardi? Anto Moises a bisa su suegra, Pasobra e pueblo ta bin serka mi pa konsultá ku Dios. Anto ora nan tin un asuntu, nan ta bin serka mi i ami ta husga entre esun i e otro. I e ta hasi nan konosé e statutonan di Dios i su leinan. Ke men akinan nos ta mira ku Moisés su suegro a puntr'el anto el a bisa ku e mester duna nan di konosé e statutonan di Dios i Dios su leinan. Ma Moisés su suegro a bis'ele na versíkulo 17, E kos ei ku bo ta hasi no ta bon. Sigur sigur bo ta bai keda morto kansá, tantu abo komo e pueblo aki ku ta huntu ku bo, pasobra e tarea ta muchu pisá pa bo. Abo so no por hasiel. Awor skucha mi, e suegro ta dun'é konseho. Lo mi duna bo konseho, i Dios sea ku bo. Kamen, e, e, e suegro ta dun'é konseho, pero ta bis'é, Dios sea ku bo duna bo konosementu òf instrukshon di loke ami ta bisa bo. Abo sea e pueblo su representante dilanti Dios, i hiba e asuntunan Serka Dios. Esaki ta e parti Melvin ku bo a relatá awor ei den Kristu Hesus. Exactamente. Ya? Exactamente. Anto na 20 e ta bisa, anto siña nan e statutonan i e leinan, i mustra nan e kaminda ku nan mester kana i e trabou ku nan mester hasi. Ademas, skoge for di den nan, òf meimei dje pueblo mes, Henter e pueblo, hòmbernan kapas ku ta teme Dios, a kedando un rèspèt mutuo pa Dios, hòmbernan konfiabel, esnan ku ta odia ganashi desonesto i pone esakinan riba nan komo lidernan di mil, di shennan i di sinkuentanan i di diesnan, i laga nan Husga e puebel tur ora i laga nan hiba tur asuntu difísil serka bo, ma tur asuntu simpel nan mester husga. Asina lo ta mas fásil pa bo i nan mester karga e peso huntu ku bo, kual awendia por wòrdu konsiderá komo trias polítika ku a wòrdu formá. Boy si ta butele nèchi riba Sí, riba ruman, pantaya. ruman Yang, lokual ku bo kabe bisa ki en bèrdat ta laga ta laga ami i tur esnan ku en bèrdat ku a studia e Beibel i konosé ki Dios ta papia dje statutonan, Dios nunka laga su pueblo sin lei moral. Nunka. Amen. Kain tabata sa ku asesinato tabata piká. Nos por resé den Génesis ocho te ku diestres. Sem i Jafat a demostrá di ta familiarisá ku lei, pasobra nan a repugná indesensia i inmoralidat di nan tata. Amen. Nuebe, Génesis nuebe 23. Abraham a opservá mandamentunan di Dios. Génesis 26, sinku. Asta e reinan di filisteo, Abimelek, tabata sa ku adulterio ta un piká grandi. P'esei e no a drumi ku e Génesis señora di. 29. Amen. Ke men di e mandamentu, e menshon di mandamentu, statuto i leinan ku Moises a kaba e bisa aki, e ta bis'é den Génesis 26, sinku tambe, nan ei ta mustra klaramente promé ku Sinaí Ya hende tabata tin konosementu dje leinan di Dios ku Dios a impartí. Anto lokual ku Jetro, e suegro di Moises a hasi aki, a mustra sabiduria den konseho ku el a duna na Moises, ku e sistema di Jetro a proponé a garantisá un trato hustu pa tur. E tambe ta mustra o indiká ku ta un deber pa nos por kuida nos salú, no buta demasiado karga riba nos. Amen. Anto a base dje konseho di Jetro, Moises por a reservá e funshon legislativo pa su mes i a skohe hòmbernan kapas pa apliká e prinsipionan ehekutivo na e diverso situashonnan ku presentá. Anto tabata surgi na mes momento e por a delegá e funshon hudisial tambe. Éxodo 18 ku bo kabe resta ora i Tremendo, Melvin. 21 ku 22. Anto awendia e konsepto aki ta wòrdu yamá trias polítika. Ku ta un sistema di demokrasia tambe ku Dios a permití ora Samuel, kabes di huesnan di e tempu ei, di su tempu i instruktor di tur e profetanan dje tempu ei, Promé Samuel ocho, unu te ku shete ta bisa, I a sosodé ku ora Samuel a bira bieu, el a nombra su yu nòmbernan komo hues di Israel. Awor, nòmber di su primogénito tabata Yuel, i nòmber di esun di dos tabata Abias, i nan tabata husga na Berseba. Sinembargo, su yu hòmbernan no a kana den su pasonan, ma a desviá bai tras di ganashinan desonesto, i a tuma plaka pasá bou di mesa i a pervertí, ata e palabra pervertí ta trese bin dilanti, hustisia. Hustisia I ta pervertí lei. Lei anto ba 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 desbaratá, neglishá e santidat di Dios tambe. Tambe. E ora ei tur e ansianonan di Israel a bini huntu serka Samuel na Rama, i nan a bis'é, Mira, bo a bira bieu, i bo yunan no ta kana den bo kamindanan. Awor nombra un rei pa nos pa husga nos, manera tur otro nashon tin. Akinan bo ta mira bon kla ku e pueblo israelita ker a ninga pa Dios ta rei i hues riba nan. Ruman Yanga, bo sa ku Dios a profetisá e kos aki? Deuteronomio diesshete dieskuater, kaminda el a bisa Moises, Ku lo yega un tempu ku e pueblo di Israel lo pidi un rei manera tur e nacionnan. Nos por esei Deuteronomio 18, 14 ta bisa nos esei. I men di Dios a profetisá esaki komo resultado dje mal gobierno dje yunan di Samuel. Kiko nan tabata bai hasi? Anto awor e ba menshoná ku en bèrdat e yunan a wòrdu nombrá komo ayudante, no komo huesnan ku derecho propio. Ayudantenan tabata ta, ta p'esei nan tabata hasi hopi kos fe sla. Ok. Nan no a kana den e kaminda di Samuel. Anto si bo lesa e ora ei den Promé Timotei seis dies, e ta bisa hopi a desviá pa motibu di sèn. Sèn, lokual ku nos ta resa. Pero e parti ku bo si ta buta di Deuteronomio aki ta bon pa videntenan komprondé Ku Dios tabata sa padilanti. E ta bisa, ora bo san drenta e tera ku Señor bo Dios duna bo i bo poderá di dje i biba den dje, i bo bisa, Lo mi pone un rei riba mi, manera tur e nashonnan ku tin rònt di mi. El a bisa Moises e kos i delantá ku ta bai sosodé. Anto e ora nan a bisa, Duna nos un rei pa husga nos. Awor, Samuel no a keda masha kontentu ku e pueblo. El a hasi orashon na Señor, i Señor a bis'é, Samuel, skucha bos di e pueblo den tur loke nan bisa bo, pasobra no ta abo nan ta rechasá, sino ami nan ta rechasá di ta rei riba nan. Awe nos ta yama e kos aki Voice Populi, Voice Dei. Bos di pueblo ta bos di Dios den demokrasia. Sí, sí. Anto Manolo tin un kos mas tambe, apesar di lokual ku Dios a bisa Samuel ei, no preokupá, duna nan e rei ei, pero el a spierta, el a bisa Samuel pa spierta e pueblo Kiko e rei lo rei Lo bay hasi ku lo nan? hasi ku nan? Samuel ocho, diesun te ku diesocho. Amèn. Esei e Nan vidente nan por mes por les'é. les'é na kas. Sí. Dus, Señor a bisa Samuel, Skucha bos di e pueblo den tur loke nan ta bisa bo, pasobra no ta abo nan ta rechasá, sino ami nan ta rechasá di ta rei riba nan. Pues, e pueblo a rechasá Dios komo rei i su profetanan komo hues pa husga e pueblo. I Dios a permití esei pasa e pueblo i disidí ken nan ke pa goberná nan. Manera mi a bisa, esei ta e derecho awendia di elekshon. Sí. Derecho di elekshon. Pero mi ta kontentu ku Boise ta butel aki riba nano. Pa nos mira kon malu awe e sistema di gobernashon trias politica, demokrasia tòg A varia, a laga bai. ta bayendo den un direkshon ku no ta di akuerdo ku Dios. Sinembargo, Dios a duna outoridat na gobièrnunan pa dirigí i husga pueblo. Amen. Laga nos wak den Romanonan 13, Versíkulo unu te ku tres. Laga tur hende someté nan mes na e outoridatnan ku ta goberná, pasobra no tin outoridat ku no ta di Dios. Asina mes, asina mes. Pasobra no tin outoridat señor. I esnan ku ta eksistí ta Dios a establesé nan. P'esei esun ku resistí outoridat a oponé ordenansa di Dios. Awor, Melvin, pero tin un desbalanse sí entre gobernashonnan di mundu awor aki ku esun di Dios. Sí, bo sa, wak, nos, manera bo a kaba e resa, ta Dios su boluntat pa nos ta sumiso na gobernante i outoridatnan, ku ta outoridat delegá di Dios na un persona pa hasi en bèrdat di akuerdo ku loke ta bon pa e pueblo. Amèn. Esei ta, nos ta mira, ke men di Dios a otorgá e kos ei Pa nos mester ta obedecido y dispuesto tambe pa haci tur bon obra, un ta solamente, el a bisa e palabra Tito tres uno, tur bon obra pa e causa di Dios. La mi rece ora y Romano diestres tres tambe, Pasobra gobernante no ta tur causa di temor pa miedu, pa esnan cu ta haci bon. Exactamente. Sino pa esnan cu ta haci malu. Bo kier ta sin temor pa autoridad? Haci loke ta bon, i lo bo ricibi elogio for di dje. P'esei Proverbio bintinuebe, dos, kuater i unu ta bisa asina, Ora ku e hustunan oumentá, pueblo ta regosigá, pueblo ta kontentu. Ma ora ku un malbado ta goberná, pueblo ta suspirá. Pa medio di huisio, rei ta establesé e tera. Ma un hende ku tuma plaka pasá bou di mesa ta destruié. Exactamente. Wak, loke ku Pablo ta bisa nos, lokual ku bo kabe resa awor ei den Romano tres, no? E ta e ta e e Pablo ta enseñá ku ta e poder dje gobernante humano ta wòrdu konfiá dor di Dios na hende. Amèn. Anto esei ta e ta hasié tambe di akuerdo ku un propósito divino ku ta pa bienestar humano. Pero tur kos ta den man di Dios. Pasobra si e si e outoridat ei ta kontinuá sí òf nò. Mi ta kere bèk nos lo tin ku top'é tambe mester. Pero e kristian ku ta deseá, ati ta bisa, deseá di no teme e outoridat sivil, bo a kaba di esei awor, anto e mester hasi loke ta korekto. Amèn. Ya ku gobernante no t'ei pa infundí temor na esnan ku ta hasi bon, sino bon propósito pa nos benefisio, Promé Timoteo kapítulo dos, un ku dos ta bisa nos esei. Ke men di, e e kos ku Dios ta delegá i su outoridat ta pa bienestar dje pueblo i pa frena maldat. Amèn. P'esei, Proverbio bintinuebe, un ta bisa, Esun ku wòrdu reprendí hopi bia i tòg hasi su nèk steif, lo wòrdu kibrá diripiente sin remedi. Asina ei. Dikon? Nos ta prepará pa nos bai den un pousa pasobra sinembargo ta Dios ta kita i buta gobièrnunan di henter tera, di henter mundu. Exactamente. Exactamente. Anto nos mester sa esei pa nos por komprondé ku Dios ta e outor máksimo òf e gobernante máksimo di henter tera. Amen. Pero el a outorisá. El a delegá e outoridat di djei Amen. na otronan, pero na bienestar di e hende i Amen. pa frena maldat. Amen. Ke men di un un ta zomaar ke men di pa hasi loke nan ke. Anto e ta bisa nos mester ta sumiso na outoridat, pero no semper, pasobra si e gobernante ta trata di un manera ku nos ta mira na diferente paisnan, Dios ta konden'é tambe. Masha bon mes, Elvin. Nos ta evidente oyentenan. Nos ta bai den un pausa i ora nos ta bek, nos lo mustra bo Ku sinembargo ta Dios ta kita i buta gobièrnunan riba henter mundu. Amen. Nos ta bai den un pausa i dis nos ta bèk den bo programa Diálogo Universal. Amen. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Pa e kambio, promé ku ta lat, problema ku preshon, kolesteròl i diabétikonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome, nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku bintidos aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos. Òf sinku bintitres ochenta i ocho trinta i kuater. Augustus special? No no no, super special! Un dieta balansá, gala salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis ochenta i un tres sinkuenta i seis òf ochenta i seis ochenta i dos nuebe seis dos òf sinku binti tres ochenta i ocho trinta i kuater. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos na Sentro di Guia i Bida Saludabel na sinku binti ocho seis ocho sero kuater òf email nos na kbsnatural at hotmail dòt kòm. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stop di kibra bo kabes ku printmentu, ku printer, ku ink. Kòrsou, spesialmente Priotat Vestra, online printing and more. Afir, akri, pretu ku blanku, di koló, di dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, plené, pen, tambe riba un pechi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos. Sinku bintitres, noventa i shete kuarenta i tres. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor Su historia, kultura i herensia obtenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app seis seis kuarenta i tres sinku seis tres. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Vidente oyentenan nos ta bek den boso programa Diálogo Universal. Di manera semper nos ta bisa ku e parti dje programa aki si bo ta interesá den e loke nan ta wòrdu tresé bo por haña kuater òf sinku programa riba un stek pero bo mester por bèl e number seis noventa i kuater ochenta i sinku sero dos anto tin un fee chikitu pa sosten di e programa. Ku bo pon e programanan ku bo por sinta trankil huntu ku bo famia, anto disfrutá i wak un bia mas pa bo por analis'é mihor. Tambe si bo ke un propaganda chikitu den e programa Diálogo Universal, Tambe, bo tin un negoshi chikitu, bo ke un propaganda, e ideanan bo ta bel e number 694 8502. Tambe bo ta haña sa e ora ei kiko ta e fi pa un sosten di e programa. Nos ta bai bek e ora ei den e hustisia di Dios desparesiendo riba tera entre humanidat. Nos a keda kaminda ku Dios ta esun ku ta goberná henter e tera. E ta Dios ku ta kita i buta gobièrnunan riba henter tera, es henter mundu. Amen. Mi ta kere ku nan boisi ta buta fo'i na komienso di Babilonia, Medo-Persia, Gresia, Roma i kaminda nos ta biba awe ku ta den e dedenan ei bounan. Pero mi ta bai letsele den Daniel 2, 20 te ku 22 ta bisa, Daniel a kontestá i a bisa, Laga e nòmber di Dios sea bendishoná pa semper i semper, pasobra sabiduria, poder, ta pertenesé na dje, i e ta esun ku ta kambia tempunan i épokanan. E ta kita reinan, e ta pone reinan. E ta duna sabiduria na sabionan i konosementu na hòmbernan di komprondementu. Ta e ta esun ku ta revelá kosnan profundo i skondí, e sa kiko tin den skuridat, e lus ta biba serka dje pa por tene mundu den balansa. Sí, ta p'esei nos ta mira semper den korte di hustisia un muher ku su kara tapá, ku un balansa tené den su man. Bo sa dikon? Ban wak den Daniel 5, 26 te ku 28. Esaki ta interpretashon di e mensahe. Mene Dios a konta e dianan di bo reino i a pone fin na dje. Sí, i a pone fin na dje. Daniel 5, 27 ta bisa, Tekel, bo a wòrdu pisá den balansa i bo ta pisa muchu. Peres, bo reino a wòrdu dividí i duná na medonan i personan, kual nos ta mira un balansa den man di e Korte di Hustisia, a ta boy si ta mustra be. P'esei pais, nashonnan, tin leinan ku ta goberná pais, goberná estadonan i goberná mundialmente manera United Nations su leinan, Tratado di Roma, leinan di Union Europeo manera EVRM i tambe e Konvenshon di Gineva, kual ta e leinan di mas altu den mundu. Etcetera. Anto e ora ei Deuteronomio unu, versikulo diestres te diesinku i despues dieseis te diesocho ta ripití loke Dios a bisa Moises, pasobra Deuteronomio ta nifiká ripitishon. Skohe for di boso tribunan hòmbernan sabí ku tin disernimentu. Disernimentu, Melvin i vidente oyentenan, ta nifiká Ku bo por distinguí entre loke malu ta bon. Entre bon òf malu. Òf malu, ok? I eksperensia, ku tin eksperensia, ami lo nombra nan komo boso kabesantenan. I boso a kontestá mi a bisa, Loke bo a bisa pa hasi ta bon. Kman e pueblo ku Dios a permití skohe, pero Dios ta bisa nan bo tambe por skohe bo kabesantenan. Amen. Wak, e e pida ku bo ku bo bisa awor i di e parti di mene mene tekel ufarsin den e huisio investigador ku ta tumando lugá awor aki. Amen. E ser humano tambe den un sentido figura figurativo ta wòrdu pisá den balansa selestial. Amen. Anta p'esei e e e e artista ei a pinta e hustisia ei di un forma masha korekto ku e muhé ku su kara tapá. Pasobra nada no por te wòrdu influensi'é. Hustisia ta di Dios. Amen. Ke men di ora Pero Dios. e ta manera un Ora, instrumento mester ta einan di Dios. exactamente, ora e delegá e kos ei pa huesnan aki na tera fungi tambe tin ku hasié di akuerdo ku e hustisia di Dios. Amen. No por wòrdu influensiá dor di nada, p'esei su kara ta tapá pa e mira i nada ku ta rònt di dje no por wòrdu influensiá den su desishonnan. Amen. Anto e ora e ta bisa na Deuteronomio un dieskuater, I boso a kontestá mi i bisa, Loke bo a bisa ta bon. Asin'ei mi a tuma e kabesantenan di boso tribunan, hòmbernan komo kabesante riba boso, lidernan di mil, di shennan, di sinkuentanan i di diesnan, i ofisialnan pa boso tribunan. I e tempu ei mi a enkargá boso huesnan, bisando, Tende e kasonan entre boso paisanonan i husga hustamente entre un hòmber i su paisano òf un stranhero ku ta biba serka dje. No hasi, esaki ta loke bo a bisa hoy Melvin, no hasi distinshon di persona den husgamentu. Bo no por tuma, bo por ta parsial den nada ora hustisia, ora ta toka hustisia. Anto, mirando e kos aki tambe, nos sabi ku Dios, fe den trempan bo a bis'é, Dios ta e Hues Supremo ku semper lo atministrá hustisia di akuerdo ku Su naturalesa, kual ta santu i hustu. Ke mende nos ta mira, hustu ta inkorporá ku Dios ta inkorporá tantu Dios su hustisia komo Dios su santidat. Desde ora e hustisia di Dios no a desparesé kompletamente pa e tera e ora ei, Melvin. Si nos mira Juan kapítulo sinku versíkulo 22 ku 27, e Yu di hende, es desir, Kristu, komo un ser humano a vense na krus, esun ku originalmente a kuestioná e hustisia di Dios. Amèn. El a retomá e dominio di mundu bèk. Satanas a wòrdu tirá kompletamente For di shelu no por subi mas bek. Ke men di, e e ora einan nos ta mira ku Dios a duna tur e huisio na su Yu. Pasobra esei tabata e doló ku Satanas a sinti ku un yu di hende, Kristu nasé di Komo muhé, hende. a derot'é. Amen, aleluya. Anto, Gloria na anto Dios, vidente einan e oyente. hustisia di Dios a wòrdu satisfasé i glorifiká na e krus di Kalvario, pasobra esei a hasi ku asta pekadó awor por wòrdu hasi santu i biba eternamente. Aleluya, amo. Anto e ta bisa, No tene miedu di hende, pasobra husgamentu ta di Dios. I e kaso ku ta muchu difísil pa boso, tres'é serka mi i lo mi tende esei. Sí, Lo mi tende esei. Deuteronomio unu, diesshete i diesocho. Diesocho ta bisa, E tempu ei mi a ordená boso tur loke boso mester a hasi. Ke men ta un ripitishon di loke Moises a forma pa por goberná e pueblonan. Sinembargo, atraves di historia gobernantenan a bira asina diktatorial ku Dios mester a intervení, habriendo e porta manera si bo wak Sí. e 1260 añanan di dominio romano Romano papal, papal. ku tabata kompletamente diktatorial I destruktor. i destruktivo. Sí. Di derecho di libertat a wòrdu kitá. Anto Dios a bisa, cosa, Scucha e pueblo, con como bo kita su derecho. Exactamente. Anto Dus. P'esei tambe Satanas tambe bai dilanti di Dios ora el a hasi ku nos mayornan kai. Ki bo ta bai hasi awor? Bo ta pordoná nan? Anto bo tin ku pordoná mi tambe. Ah, den Revelashon 12, bèrdat? Dies, e ta akusá nan di dia anochi dilanti dje trono. Di dia anochi dilanti dje trono. Pero Cristo a derot'é but'é para ku awor ku e sa ku su tempunan ta kontá. Anto despues Melvin i vidente oyentenan den e 1260 aña ku a kaba na 1798, e ta Dios ta revelá den Revelashon tres shete i a skirbi na e angel di e iglesia di Filadelfia. Esun santu kende ta berdadero, kende tin e yabi di David, kende ta habri i ningun hende lo sera, i kende ta sera i ningun hende no por habri, ta bisa esaki. Esaki ta e tempu ku nos a drenta den dje kaminda trias politica, pero nos a mustra vidente i oyentenan ku trias politica a kuminsá p'e abou nan ku Moises. Bueno Moises, bueno Moises. I anto woki pida ku bo ta resa aki, e Cristo ku lo habri dilanti e iglesia di Filadelfia e porta ei, ta oportunidatnan pa nos viktoria personal den nos lucha kontra piká. Amen. Anto e ora ei e ta bisa den Daniel shete 25 ku bèrdat Dios a permití e lo papia kontra e Altísimo, esta Esunnan ku ta dominá mundu i lo persiguí asta e santunan di e Dios Altísimo, e lo purba di hasi kambio den tempunan i den lei. Anto ayabou Dios a bisa Moisés, Siña nan mi statutonan i mi leinan, pero e ke kambia nan. Anto e kambio mas audas ta korespondé na dia di Dios, e dia di deskanso semanal. Esei ta e kambio mas audas ku e kachu chikiko aki a kere hasi anto, pasobra e no ta bai logr'é tampoko. E santunan lo wòrdu entregá den su man pa un tempu, tempunan, esakinan te 1260 aña. Sinembargo, Dios ta mustra ma e korte Lo sinta pa husga. Kua korte, Melvin? Vidente oyentenan. Daniel shete, nuebe ku dies ta bisa korte selestial. Amen! E ta bisa e korte selestial ta sinta. Nan mi les'é pa vidente oyentenan por komprondé. I su dominio lo wòrdu kitá, eliminá i destruí pa semper. Dikon? Pasobra e korte na shelu a sinta. Revelashon shete, versíkulo nuebe, dies. E ta bisa, Mi a sigui wak te ora trononan a wòrdu poní, i e ansiano di. Daniel, Daniel, sí, Daniel shete, versíkulo nuebe ku dies. I e dianan, e ansiano di dianan, ansiano di dianan ta demostrá Dios Tata eterno di tur tempu, a tuma su asiento, su paña tabata blanku manera sneu, I e kabei riba su kabes tabata manera lana puru, i su trono tabata tur na vlam di kandela, i su wilnan tabata un kandela ku ta kima. I un riu di kandela tabata kore i tabata sali for di su dilanti. Sí, su dilanti miles i miles tabata sirbié i 10,000 bia 10,000 tabata pará su dilanti. E korte sinta i bukinan a wòrdu abrí. Ata e korte selestial. I mi a mira un gran trono blanku, di akuerdo ku Revelashon 20, versíkulo 11. Esun ku tabata sintá riba dje, kende su presensia tera i shelu a hui bai, i ningun lugá a wòrdu hañá pa nan, i mi a mira e mortonan, grandi i chikí, pará dilanti dje trono, i bukinan a wòrdu abrí, i un otro buki a wòrdu abrí, kual ta e buki di bida, i e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata pará skibí den e bukinan segun nan obranan. Kua mortonan, Melvin? Morto di henter. Tur, tur ku la bai hasi su nan ku la pèrdè, ku la hoga den laman, tur tin ku lanta sali. I men di ora nos mira, bo a kuminsá fe di Daniel shete, nuebe ku dies bai terminá den Revelashon 20, 11 te ku 15, probablemente. E kos ei nos ta mira den Daniel, Dios a mustra nos e gran huisio, su fase investigador i esun ehekutivo. Ok, ku ta determiná e destino di kada ser humano i di kada nacion. Anto e gran trono blanku ta ora e huisio final kuminsá, tur hende lo wòrdu husgá a base di loke ta skibí den e bukinan. Ok, entonces ainda e ora Melvin i vidente oyentenan, e statuto i leinan ku Dios a bisa Moises a pasa over den e arka na shelu, e arka di pakto. Sigur, sigur. Pasobra e ta, e, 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 e Revelashon ta bisa nos, lo ta bai tin or zonido di trompèt, anto e shelu lo abri. Na mi lesa tòg pa e vidente oyentenan Revelashon 11. versíkulo 19. Sí. Ku bo si bo but'é tambe ta bon. Revelashon 11, 19. E ta bisa asina, I e tèmpel di Dios ku ta den shelu a wòrdu habrí. Pa nos mira kiko. I e arka di su aliansa a paresé. Ata bo hisi bo dèki. Den su tèmpel. A paresé den su tèmpel, i tabata tin rayonan di lamper i sonidonan i tironan duru di strèn i un temblor i un gran tempestat di awa. Kema nos ta mira ku den shelu e arka di di pakto a paresé, kaminda Moises semper a bisa siña nan e statutonan i e leinan. Amen. E mende na momento ku mundu kristian lo konsiderá e outoridat dje lei di Dios ei, ta den e huisio e lei ei lo wòrdu destaká i tur hende lo mira, Ata, e kos ku nos a kere ku no ta insistí ate ta na vigente aki. Anto Dios a revel'é den su Palabra. Dus, hende no sa ku nos tur mester paresé dilanti e huisio di Dios, di akuerdo ku Segundo Korintian sinku dies. Nan ta yam'é e bema, e tribunal di Kristu Hesus. Amèn! Nos tur tin di pas'é. Ke men awor el a bisa ku e mortonan Pero esnan ku ta bibu tambe, e mortonan di kon desde Adam bin ariba, pasobra Dios a primintí e simia ku lo derot'é, fe na Génesis tres diesinku, kual ta Kristu Hesus, di akuerdo ku Gálatas tres dieseis. Sinembargo, mi ke mustra tòg ku Malakia tres dieseis te ku diesocho ta bisa, E ora ei esnan ku ta teme Señor a papia un ku otro, i Señor a presta atenshon. Rumannan, e evangelio ku nos ta trese pa bo aki, Dios ta mark'el ku nos a papia ku bo via e programa Diálogo Universal. I e konseho di Dios ta, mirando tur e susesonan ku nos a menshoná ei, ku Dios lo saminá diligentemente kada kaso individualmente, ta bon pa kada un di nos saminá nos akshonnan i nos propio kurason pa mira ku nan ta den lus dje lei di Dios ku ta e norma ku Dios ta midi Amèn! kuné. Aleluya! Ke men di Malakia ta bisa bo e ora ei esnan ku ta teme Dios, Señor, esnan ku tin rèspèt pa Dios, Esnan ku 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 siguramente ta papia ku otro i Señor ta presta atenshon i ta tende esaki i un buki di memoria a wòrdu skibí su dilanti pa esnan ku ta teme, ku tin rèspèt pa Señor i ku ta onra su nòmber i nan lo ta di mi, Señor ta bisa. Señor di ehérsitonan ta bisa, Riba e dia ku mi ta prepará mi mes propiedat. Ke men di, pa nos por bira propiedat bèk di Dios, pasobra Satanas a roba nos e propiedat, e dominio fo'i nos. I lo mi spar nan manera un hòmber ta spar su mes yunan ku ta sirbié. Anto Malakia tres diesocho ta bisa, Asina e boso lo distinguí atrobe entre e hustu i e malbado, entre un ku ta sirbi Dios i un ku no ta sirbié dilanti dje korte. Amèn. Si, si bo por permití mi ta bon pa mi por rekapitulá un tiki di e Sí, sí. bukinan, no? Wak, den e final dje huisio investigador ta eksigí, ta eksistí sierto bukinan ku nos a menshoná, bo a kaba menshoná un par. E buki di bida ku ta registrá nòmber di tur esnan ku a aseptá di sirbi Dios. Amèn. E buki di memoria ku bo a kaba resi ta un registro dje bon obranan dje santunan, pasobra ta nan ta sklama na Dios. Amèn. Anto tin un buki di piká tambe. Anto a base di e buki statutonan ei nos tin un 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 buki di statuto. E buki di statuto te nos ta yama Beibel. Amen. Ruman, Amen. esei ta e norma. di pa kada humanidat. Ku Dios a laga na tera. Ei e humanidat ta wòrdu husgá. Anto den e siguiente fase ku ta e trono blanku, ku ta e huisio ehekutivo despues di milenio, nos tin un buki di bida ku tambe ta wòrdu menshoná einanan. Nos tin buki di morto ku ta registrá e mal obranan di esunnan ku no aseptá Kristu ku bo kabe kabe resa awor ei i ku no a repentí. Anto e buki di e statuto ta bolbe bin einanan pasobra esei ta e norma ku humanidat lo wòrdu husgá. Amèn. Dus, mesun kos ku aki na tera nos tin un sistema di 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 trias polítika, e mesun kos bo ta mira ta sosodé den shelu p'e wòrdu ehekutá. Tur ku bai dilanti ta base di un profil ku lo wòrdu ta tratá di su echosnan ku el a hasi, Juist. ta wòrdu presentá na hues pa e wòrdu kondená, sea e ta liber òf kondená. Asina ta pasa ku. Anto vidente oyentenan wak Dios no ta tin mester buki, pero e tin di buta e bukinan pa e ser humano i e angelnan mira ke ta un Dios hustu. Ke men Dios su hustisia e ora ei no ta disparsé totalmente, ta parse manera disparsé riba riba tera. Anto e ora ei dikon Dios ta usa usa podernan polítiko manera un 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 pais manera United States of America ku ta nanse pa despues di e tempu di e 1260 aña? E ta bisa, Mi a mira un otro bestia ta subi sali for di den tera, e tabata tin dos kachu manera lamchi, e tabata papia manera dragon. Komo pais derecho demokratiko di libertat ku mihó konstitushon ku Dios a duna na e pueblo israelí ku a pasa over e ora ei pa e pueblo di United States of America. Mira, mi a siña boso statutonan i huisionan, meskos ku Señor mi Dios a ordená mi, pa boso hasi asina na e tera ku boso ta bai drenta i poderá di dje. Esaki ta lantamentu di United States of America. Asina anto warda nan i kumpli ku nan. Pasobra esei ta boso sabiduria i boso komprondementu den bista di e pueblonan ku lo tende tur e statutonan aki i bisa, Siguramente e nashon grandi aki ta un pueblo sabí di komprondementu. Pasobra ta ki gran nashon tin ku tin un Dios asina? Anto nos ta mir'el ku In God We Trust riba e cosa, pero awe si bo mira kiko ta sosodiendo, el a kuminsá papia manera dragon. Exactamente, e pais USA e ta e ta representá protestantismo tambe ku su dos kachunan, republikano i demókrata, semehante na un di lamchi. Anto awe nos ta mir'é den e elekshon ku ta bai tuma lugá. Exactamente. Dos kos nos ta mira ya kaba nos a kuminsá tende e bos dje dragon. Proyekto 2025 ta un restrikshon agresivo den imigrashon i den e pastia pa aborto. Unidat di kristianismo, género i orientashon seksual. Nos ta haña tambe den e ekstremo derechistanan na un banda i otro banda e ultra iskierdistanan, lokual nos ta mira ta pintando den elekshon vinidero awoki na na Merka. Sigur sigur. Ok? Tur nos ta mira ta ideologianan aki tin un forsa sataniko skondí tras di nan. Tras di tur dos. Tras di tur dos, kon bo laga. Ta p'esei e ta bisa le papia manera dragon, paso su nansementu tabata di protestantismo kristian i tambe hudaismo ku a hui bini einanan. Sin embargo. Bo pantaya a kai afó bo aisi. Sí, jan. Sorry. Sí, sin embargo, awendia demókrata ku republikanonan ku mester tin separashon di estado i religion no ta respetando leinan ni korte federal, tampoko internashonal. Si bo mira kiko ta sosodiendo mundialmente i tambe den pais Merka mes, superior di dikta pa motibu di loke ta sosodé. Ta p'esei Levítiko diesnuebe diesinku ta bisa, No hasi inhustisia den husgamentu, no favoresé e pober ni honra esun poderoso. Ma husga bo próhimo ku hustisia. Mundialmente awendia kortenan di paisnan aliado a korumpí hasiendo distinshon. Si nos mira e hendenan ku ta ganando elekshon tambe for ta hendenan ku ta hasi tur e kosnan kontrali di lokual ku ántes tabata wòrdu hasi. Nan ta bai. Pa por keda na poder. Si nos mira Esun Milei di Argentina mes kon el a gana elekshon biniendo kosnan ekstravagante fuera di orden. Juist. Mesun keme Trump tambe ta porfilá den mesun direkshon ei. Juist. Anto e ta ganando pouta. Anto e ora nos ta mira ku bèrdat hustisia di Dios ta desparsiendo riba tera. I ta wòrdu Pero permití. pero e ta wòrdu permití e leinan pero Dios ta den control Amen. ketu bai ta Amen. P'esei Daniel sinku, 26 te ku 28 ta ta bisa ku bo dianan a wòrdu kontá i bo reino lo yega na un fin. E reinonan dje mundu aki ta bai yega na nan fin, Melvin i vidente oyentenan. Pasobra Dios ta trese nan tambe den tekel. Nan a wòrdu pisá den un balansa i nan a wòrdu hañá fofo, poko. Anto p'esei nan reino lo pasa over e ora i pa ken? Daniel shete, 26 i 27. E ta bisa asina aki, Esaki ta e interpretashon di e mensahe. Dios a konta bo dianan di bo reino i a pone un fin na dje. Dus, e reino ei ta bai pasa over den e di shete angel ora ke toka. I a zona bosnan duru den shelu bisando, E reino di mundu a bira reino di nos Señor i su Cristo. E reino ei lo reina pa semper i semper. Ke men di bo ta mira ku Dios su hustisia no a desparsé totalmente. No a desparsé. Pasobra na final. El a wòrdu manifestá den su totalidat. Amen. Ku tur su forsa, ku tur su leinan, ku ta normanan ku e ta midi kuné. Amen. Anto den Revelashon tres versíkulo sinku i seis e ta bisa, Esun ku vense lo wòrdu bistí na paña blanku, i lo mi no kita su nòmber for di e buki di bida. Ojalá, vidente oyentenan, ku bo nòmber tambe ta den e buki di bida, i lo mi konfesá su nòmber dilanti mi Tata i dilanti su angelnan. Esun ku tin orea, laga e tende awe tardi Loke Spiritu ta bisa e iglesianan, mi sa den kua bo ta afiliá, pero no wòri ku iglesianan, wòri ku loke Dios ta papia. Mi sa ku bo ke sera ku algun palabra finalmente, Melvin. Wak, loke ku mi ke bisa bo sa, mi ke resa un parti lokual ku Isaías 28 a bisa, no? Mi Mi tin mi Bijbel cerca mi aki, bo sa Manolo, pero loke cu Isaías 28, 28 ta bisa, 21 te cu 25 ta cu Dios ta trata tur ser humano segun nan necesidad individual, sea ta cu castigo of sea cu misericordia. Pero Dios semper lo duna kada ken loke ta mion p'e. Anto e ta e ta bisa, En bèrdat, sigui bai e bou bou si, kaminda e ta papia dje e kunukero, e agrikultor. Sigui bai, sigui bai. Ate, despues dje esaki, 24, 24 ku 25. Paga tinu i tende mi bos, skucha i tende mi palabranan. Akaso un kunukero ta plug kontinuamente pa planta simia? Akaso e ta bolter i lòs e tera kontinuamente? 25 i no ta hasi su superfisie pareu pa sembra eneldo i plama komino? E no ta planta trigo na kareda. Puspas na su lugá fiho i avenan na rand. Esei ta Dios. Ke mende, ora lo segun bo biba, Dios ta duño di e kunuku. E kunuku ta mundu. Ta yega un momento ku mundu tambe tin ku wòrdu kosechá. Revelashon diesnuebe ta bisa nos, ora e bin riba su kabai pa kosechá, Ke men di hopi ta kere. Pasobra e kosecha ta hechu ka. Exactamente, hopi ta kere ku nan por keda posponé e huisio di Dios, pasobra e hustisia di Dios no ta eksistí sin su huisio. No, ta p'esei na final tambe Daniel shete, versíkulo 27 ta bisa, E ora ei e soberania, e dominio i e grandesa di tur reinonan Bou di henter shelu lo wòrdu duná na e pueblo di e santunan di Altísimo, i su reino lo ta un reino eterno, i tur dominionan lo sirbié i obedesé. Amèn. Esaki ta e bèrdat. Daniel shete, versíkulo 27. E reinonan lo wòrdu duná na esnan ku sí a obedesé Dios. Ku bon Dios por bendishoná bo awe tardi ku e parti ku nos a trese aki, ku Dios su hustisia ta desparesiendo riba tera, nos a mira ku apesar Ku tin yen inhustisia ta sosodé, pero Dios finalmente lo ta e Dios hustu pa husga nos tur den e hustisia na shelu ariba. Ku bon Dios bendishoná nos, ku bon Dios warda nos i nos ta kontentu ku bo tabata den e programa. Nos lo bai sera ku un palabra di oracion. Nos ke pa bo sera esei huntu ku nos. Amoroso Dios, Tata Eterno, danki pa e privilegio di por a trese bo palabra. Ojalá ku tur esnan ku mira e programa aki por komprondé ku bo hustisia ta parse di ta desparesiendo pa riba tera, Pero finalmente lo bo husga ku bo hustisia i finalmente tur esnan ku nan nòmber ta skibí den e buki di bida lo ser salbá i nan lo haña e Reino eterno pa biba huntu ku bo. Danki, Señor, pa tur loke bo a hasi, ta hasiendo i lo bo bai sigui hasi den kada un di nos su bida. Nos ta pidi i roga huntu ku pordon di nos faltanan den e dushi i presioso nòmber di Kristu nos Señor. Amen, aleluya. Un feliz tardi, lo bo mira nos bek den bo programa Dialogo Universal. Chao. Bendicion. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Pa te cambio, prome cu ta laat. Problema cu preshon, colesterol y diabeticonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Augustus special? No no no, super special! Un dieta balansá, gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Sentro di Guia i Bida Saludabel ta un sentro ku ta duna tratamentunan natural pa hendenan ku tin problema ku salú, manera kanser, mal sirkulashon, artritis, doló di wesu, diabetes i tambe preshon altu. Kon nos ta duna nos tratamentunan? Nos ta hasi uso di yerbanan medisinal, hopi awa i tambe suplimentunan natural. Pa mas informashon i sita, yama nos. na Sentro di Guia i Bida Saludabel na 528 6804 òf email nos na kbsnatural@hotmail.com. Sentro di Guia i Bida Saludabel t'e solushon pa bo problema di salú. Stòp di kibra bo kabes ku printmentu ku printer ku ink. Kòrsou, spesialmente Trinidad Vestra, online printing and more. Afir, akri, pretu ku blanku, di koló, di dos banda tambe ta posibel. Pas foto, business card, riba un kopi, flené, pen, tambe riba un pèchi. Vestra, online printing and more. Yama nos òf app nos. 5 23 97 43. Delivery tambe ta posibel. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal.